Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi qayyada lil ilmi wa ahlihi ansaran ulama amilin wa ja'alahum mimman yahmiluna hadzal ilm wa hum al-khalaful udul yanfuna anhu takhrifal ghalin wa intihalal mubtilin wa ta'wilal jahilin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah rabbul awwalin wal akhirin. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul ma'munul amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Salatan wa salaman daimain mutalazimain min yaumi hadha ila yaumiddin amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bijahi sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para habaib, para alim ulama, para sesepuh yang kami muliakan, kami hormati. Wabil khusus Samahatul Ustaz Al-Habib Abdul Qadir bil Fiqih, Samahatul Ustaz Al-Habib Muhammad bil Fiqih, Samahatul Ustaz Al-Habib Abdul Rahman bil Fiqih, wa Sayyiduna Al-Habib Saleh bin Ahmad Al-Idrus, wal Habib Ahmad bin Usman Al-Idrus. Semoga Allah Subhanahu wa taala panjangkan umur-umur beliau dan juga memberikan kesehatan zahir batin yang sempurna. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, pada siang hari ini kita berkumpul bersama di tempat yang sangat istimewa untuk menghadiri haul dua ulama besar, dua wali besar, Al-Imamul Habar Kutub Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad bil Fiqih, juga Ustaz Imam Kutub Al-Habib Abdullah bin Abdul Qadir bin Ahmad bil Fiqih. Ketika ada di antara kita yang bertanya, mana yang lebih utama di antara beliau Al-Imamul Habar atau Sayyiduna Imam Kutub Al-Habib Abdullah bin Abdul Qadir bin Ahmad bil Fiqih? Pernah beliau Al-Ustadz Ramli dari Situbondo ketika ditanya tentang ini, beliau menjawab dengan jawaban yang sama dengan Al-Imamul Habar. Beliau katakan, huma imaman kabiran qutban jami'an syarifan sunniyan kullum minhuma fadilun sabikun wa mukarrab. Itu jawaban daripada Al-Ustadz Ramli ketika beliau ditanya tentang kedua al-imam tersebut. Begitupun pertanyaan yang sama ketika bertanya seseorang kepada Al-Imamul Habar tentang Sayyiduna Al-Imam Kutub Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, juga Sayyiduna Al-Habib Ahmad bin Hassan At-Tas. Jawaban yang sama, huma imaman kabiran gudban jami'an syarifan kullum minhuma fadilun sabikun wa mukarrab. Saudara tahu, di antara beliau Sayyiduna Al-Imam Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi adalah salah satu guru daripada beliau. Satu kejadian yang menarik ketika meninggalnya Sayyiduna Al-Imam Kutub Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, Al-Habib Abdul Qadir saat itu lagi sakit di Ribat. Tidak bisa beliau hadir karena sakit perut. Tiba-tiba datang keluarga beliau dari bangsa Arfan yang memberikan nasihat. Ini adalah kesempatan terakhir karena tidak ada waktu lagi. Kematian itu hanyalah satu. Sehingga beliau tergerak untuk berangkat menuju ke Siwun untuk menghadiri daripada jenazah Sayyiduna Imam Kutub Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Alhamdulillah, beliau pun mendapatkan jenazah tersebut. Beberapa lama kemudian beliau berterima kasih kepada
keluarga beliau yang bangsa Arfan tadi, ketika beliau katakan terima kasih subhanallah, jawaban apa yang terucap? Beliau katakan, aku tidak pernah datang ke kamu, aku tidak pernah memberikan nasihat kepada kamu. Itu yang dikatakan Al-Arfan tadi, bahwa beliau entah didatangi siapa, yang jelas beliau bisa menghadiri jenazah Sayyiduna Al-Imam Qutb Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Begitupun Sayyiduna Al-Qutb Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas. Ketika beliau masih muda, beliau banyak mendapatkan ijazah daripada Al-Imam Qutb Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas. Sehingga ulama saat itu bertanya, anak kecil yang seperti ini kok diberikan ijazah yang begitu banyak? Apa yang dikatakan oleh beliau? Hadzal walad bayaga'luh sya'nun 'azim fi Jawa. Orang ini, anak ini akan mendapatkan kedudukan yang sangat tinggi di Jawa. Pandangan batin beliau sangat sempurna. Sehingga ketika beliau sampai ke Jawa, walaupun kita tahu Hadramut adalah kumpulnya para aulia-aulia Allah Subhanahu wa taala, tetapi ketentuan Allah Subhanahu wa taala adalah beliau mendapatkan futuh bahkan oleh Sayyidina Al-Qutb Al-Habib Abu Bakar As-Saggaf. Saudaraku yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, jawaban yang sama juga ketika beliau Al-Imamul Haddad ditanya tentang dua ulama besar, Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jailani dan juga Sayyidina Al-Fiqihil Muqaddam Muhammad bin Alawi Ba'alawi. Jawabannya tadi, huma imaman kabiran gudban jami'an syarifan kullum minhum mafadilun sabikun wa mukarrab. Saudaraku yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ada di dalam satu kitab Al-Uhudul Muhammadiyah dikatakan, uhida alaina al-ahd min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam an nadhkura syuyukhana ahya'an wa amwata istinzalan li saybi barakatihim wa man dzakarhum kana amina. Kami diberi baiat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, baiat yang sangat umum, bukan untuk para sahabat saja baiat itu, akan tetapi untuk semua umat Nabi sallallahu alaihi wasallam dibaiat secara umum menurut Sayyidina Al-Imam Sya'rani. Beliau katakan apa? Kami diperintahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk mengingat guru-guru kami. Pastinya mengingat kebaikan. Seperti yang dikatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Udhkuru mahasina mautakum." An nadhkura syuyukhuna ahya'an wa amwata. Baik yang beliau-beliau masih hidup ataupun yang beliau sudah meninggal. Walaupun kita tahu juga bahwa aulianya Allah Subhanahu wa taala la yamutun, seperti yang dikatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, innal auliya la yamutun wa innama yantakiluna min darin ila darin ukhra. Itu yang dikatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, al auliya hakikatnya tidak meninggal, akan tetapi mereka berpindah satu negeri ke negeri yang lain. Sehingga walaupun Imamul Haddad juga Ustadzil Imam Qutb Al-Habib Abdullah berada di dalam alam kubur, tetapi hakikatnya beliau insya Allah hadir di antara kita semua. Saudaraku yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, tujuan itu semua adalah istinzalan li saybi barakatihim, untuk kita menarik turunnya daripada berkah daripada beliau-beliau semua. Dan juga wa man dzakarhum kana amina, siapa yang menyebutkan insya Allah menjadi kelompok yang aman. Kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita ditetapkan menjadi orang yang aman, ditetapkan menjadi orang yang selamat, meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnul khatimah. Sebagai penutup, kami akan membacakan di dalam satu kitab yang kami pelajari daripada guru kami Sayyidil Habib Abdurrahman, kitab Tuhfatul Talibin fi Tarjamatil Imam Nawawi.
Qala Ibnu Attar wa akhbarani Syekh Al-Qudwah Waliyuddin Abul Hasan maridtu fa'adani Syekh Muhyiddin falamma jalasa indi ja'ala yatakallam fi sabr falamma takallama ja'ala al-alam yadhhab qalilan qalilan hatta zal. Sayyiduna Ibn Attar menjelaskan tentang gurunya Abul Hasan yang ketika beliau lagi sakit didatangi oleh Al-Imam Nawawi. Ketika itu beliau berbicara tentang kesabaran. Subhanallah, ketika beliau berbicara, hilang itu yang namanya penyakit sedikit demi sedikit, kata beliau, sehingga hilang semuanya. Ini terjadi pada guru kami Al-Imamul Habr Kutub Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad Bilfaqih. Ketika seseorang lagi sakit, Al-Alim Al-Alama Al-Habib Abdullah bin Hasan Mulahilah, ini kami dapat cerita daripada Sayyid Al-Habib Abdurrahman, yang beliau pun mendapatkan cerita daripada putra beliau Sayyid Al-Habib Abdurrahman bin Abdullah bin Hasan Al-Mulahilah. Al-Imamul Habr datang ke tempat itu berbicara. Pastinya yang beliau ceritakan adalah ilim. Ketika Al-Imamul Habr pergi, beliau Al-Habib Abdullah bin Hasan Mulahilah berkata kepada putranya, ketika Al-Ustaz Abdul Qadir saat itu berbicara, penyakit saya hilang. Itu yang dikatakan oleh Sayyiduna Al-Habib Abdullah bin Hasan Mulahilah. Saudaraku yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, mungkin itu saja yang dapat saya sampaikan. Yang jelas apa yang kita lakukan di tempat ini insyaallah mendapatkan keridhaan dari Allah Subhanahu wa taala. Seperti yang dikatakan, inda dzikris salihin tanzilur rahmah. Rahmat turun begitu deras di tempat ini, sehingga siapapun yang datang ke tempat ini insyaallah akan basah dengan rahmat-rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Sehingga dosa-dosa yang melekat pada tubuhnya akan hilang saat ini insyaallah. Penyakit zahir, penyakit batin akan dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan keberkahan kita hadir di majlis ilim ini. Amin ya rabbal alamin. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani. Billahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.